ʻIa ora na, ʻo Reari au, tē haere nei au e tītorotoro nō te parau ʻia mau. E aha te parau ʻia mau nō teie mahana? Tātamaʻi. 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 ʻAhani na, e aha te auraʻa tātamaʻi? E faʻaʻohipahia teie taʻo, ʻia ʻore ʻia tū te manaʻo o te mau taʻata. ʻAhani na, mea nāfea ia ʻia tātamaʻi? Nā ʻō ia, e parau atu te tahi, pātoʻi mai te tahi, eʻita rāua e tū. Nō te aha e tātamaʻi ai? Nō te mea, eʻita te tahi e fāriʻi i tō te tahi manaʻo, eʻita te tahi e faʻaroʻo i te tahi. Heru. Tātamaʻi te parau ʻia mau, ʻa faʻaroʻo noa mai ā. Fāriʻi mai tātou i tā tātou manihini. ʻIa ora na. ʻIa ora na. ʻIa ora na. ʻO John vau. Tei ʻō nei mātou nō te tātara maitaʻi atu i te parau ʻia mau nō teie mahana. Tātamaʻi. E, tātamaʻi. E peʻapeʻa teie ʻua tupu. E ʻua tupu te fifi i rotopū i te taʻata tei ʻore i tū te manaʻo. Nā Poiti rāua ʻo Raʻiāriʻi e faʻahōhoʻa mai i teie parau tātamaʻi tā tātou. Iā ʻōrua ra. ʻAita, nā Poiti. ʻAita, nā ʻoe te tāne, nā ʻoe e haʻamata. Mea mā, tē aha nei ʻōrua? ʻAita, tē faʻaau ra māua, nā vai e haʻamata. Ā, ʻa faʻaʻāfaro mai ai ʻōrua. Tei ʻō nei ʻōrua nō te faʻaʻite i te feiā mātaʻitaʻi ē, e aha teie parau ē, tātamaʻi. ʻOia mau, tātamaʻi. Faʻaʻite i te feiā mātaʻitaʻi, ʻaita tō ʻōrua manaʻo i tū. Tātamaʻi mai paʻi ʻōrua, tātamaʻi. Mātaʻitaʻi mai tātou iā rāua, tātamaʻi. Haere, ʻua reva. Nā ʻū ia teie. Ā, e ʻumara tunu paʻa tā te tamaiti aʻera. ʻEita paʻi e hinaʻaro e ʻōperepere, parauhia paʻi e te miʻimiʻi ra. Tamahine rā, Poiti, tae ia te hopeʻaraʻa, e tātamaʻi teie ʻohipa. E, mai nā te tahi. E rā, e rā. E tātamaʻi iho nei te ʻohipa nei. ʻAita e haʻavarevare ra. E rā ia. Māuruuru. Ei. Ei, e, tēnā i te tātamaʻi. E hoa mā e rā. Nā hea paʻi ia te feiā mātaʻitaʻi e taʻa mai ai ē, tē tātamaʻi ra ʻōrua, ʻua tātamaʻi ʻōrua. Nā hea ia? ʻAita hoʻi ʻoe i hōroʻa mai te tātararaʻa, te auraʻa o teie taʻo. E paʻi, e paʻi. ʻA faʻaʻite mai iā ʻoe. ʻA faʻaʻite mai paʻi iā ʻoe. E ʻere i te ʻohipa rahi, pauroa te taʻata e tātamaʻi, ʻōrua anaʻe ia i raro aʻe i teie nei raʻi, ʻaita e ʻite, ā teie mea e tātamaʻi. E ʻere iho paʻi māua i te mea tātamaʻi. Ia, faʻaʻite mai iā. Faʻaʻite mai ʻoe, faʻaʻite mai ʻoe. Faʻaʻite mai, faʻaʻite mai. Herone. Rā nā taua mea ra. Nō te mea ʻaita tō tātou manaʻo i tū, ʻua peʻapeʻa tātou, e ʻua tātamaʻi tātou. Ā, e, ʻua tātamaʻi tātou. Tātamaʻi. E aha tō ʻoe huru ʻia tātamaʻi? E ʻiri ā, teitei te reo mārō, eʻita vau e tuʻu. E aha te tumu e tātamaʻi ai? ʻAita teie i faʻaroʻo i te parau a te tahi. ʻAita hoʻi te manaʻo e tū ra. E hiʻo ra, e hara moni, hara tamariʻi, peʻapeʻa fenua. E mea pinepine ʻoe i te tātamaʻi? Te mau tātamaʻi iho ia i te ʻutuāfare, i te ʻohipa, i niʻa i te purūmu, ʻia faʻahoro anaʻe i te pereʻoʻo, i te vai atu ra. Pā, e aha tā ʻoe parau ʻia tātamaʻi anaʻe? ʻIa rahi roa nei te tātamaʻi ra, e parau vau, faʻaea, rave terā. Tātamaʻi. Tātamaʻi. Jeanne, nā ʻō mai nei ʻo Heiata ē nā ʻoe i rave tāʻu moni. ʻIa ʻoe e paʻari mai, e ʻere nāʻu. ʻOia. ʻAita. ʻIa ʻoe e paʻari mai, Mika. ʻAita, ʻaita. Tātamaʻi, terā ia te parau ʻia mau nō teie mahana.